Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Wer, ono anak mana ya? Baru ngiyet gua. Lah, gue juga baru ngiyet, Ing. Kalau dilihat dari bentuk rambut dan mukanya sih ini kayaknya anak sultan, Ing. Ayo kita palakin, Wer. Lumayan ini buat beli iPhone 13 Pro Max. Duit. Sini duit. Duit apaan, Bang? Duit lu. Duit saya kenapa, Bang? Ya duit lu sini. Emang lu gak tahu gue lagi malakin lu? Lah, kalau mau malakin, izin sama RT RW dulu, Bang. Terus bikin surat pengantar dari desa. Buset, lu kira gue mau bikin KTP kali? Lu gak tahu emang? Lah, kagak, Bang. Kan abang juga belum ngasih tahu. Buset, Wer. Ngajakin main Smackdown ini bocah. Kasih paham, Ing. Lu tahu nggak polisi yang jaga di lampu merah ono? Semua pada kenal gua. Abang polisi? Gua ngemis di lampu merah. Udah mana itu duit lu sini? Kagak ada, Bang. Saya aja habis diusir dari kosan. Lah, kok bisa? Iya, soalnya saya bawa cewek ke dalam kosan, Bang. Lah emang nggak boleh bawa cewek ke kosan? Ya boleh, Bang. Kok lu diusir? Iya, soalnya cewek yang saya bawa masuk ke kosan, anaknya yang punya kosan, Bang. Buset dia. Kagak sekalian istri yang punya kosan lu bawa masuk. Sebelum anaknya, istrinya duluan, Bang, saya bawa masuk. Buset, doyan juga lu. Kebetulan ada abang nih. Saya mau minta cariin kos-kosan, Bang. Yang murah, tapi gak murahan. Ya udah, lu punya duit berapa itu? 200.000, Bang. Ya udah sini duit lo. Gua ada kosan kosong ono. Ini, Bang, tapi kosannya ada AC, TV, kulkas, sama mesin cuci gak, Bang? Udah lu tenang aja, fasilitas mah lengkap pokoknya. Kalau lapar lu tinggal goreng daging doang semau lu. Wah, makasih ya, Bang. Saya mau, Bang. Saya mau. Nope. Ayo ikut gua. Ya ilah, mending gua tidur di jalan daripada ngekos di sini. Dasar Bang Toing sialan.